Dobro večer svima. Hvala organizatoru na pozivu i na poziciji ovako zadnji, tako da kolege su sve rekli. Ja ću samo vrtiti ovako i govoriti kao što je rekla Ivana, kao što vam je Marin već rekao. U principu ne baš tako, ali činjenica je da BIM ima tih par naziva koji se stalno ponavljaju i ono što smo mi htjeli tu pokazati vam je način šta je nama taj BIM na ovom projektu značio. Dobro. Evo ga. Moje ime je Antonija Plavotić, ja sam partner u firmi ZDL iz Rijeke, koja u stvari od svog početka, od 2011. od uvijek mi smo radili uvijek u BIM-u. Mi radimo u BIM-u, radimo u stvari u ArchiCAD fajlu koji je BIM program, ali ono što smo tek kroz projekt KBC Zagreb Rebro shvatili je da do tad baš nismo znali šta je BIM. Odnosno da smo radili u BIM-u onako kako smo mislili da treba raditi. Duje me gleda, Duje dobro zna šta to znači. U principu volimo se smatrati dobrim poznavateljima ArchiCAD-a koji znaju koristiti ne samo da koristimo BIM za vizualizacije, da dignemo 3D pa da ih onda izrenderiramo, nego da zaista koristimo sve i svi su nam dokumenti i 2D izvučeni iz 3D ovog modela i koristimo ga na način na koji smatramo da je to primjereno. No, kad smo krenuli sa ovim projektom, odnosno kad se pojavio taj projekt, kao recimo nije to baš javna nabava, ali je nabava preko Svjetske banke, mi smo se prijavili zajedno sa kolegama iz MAK projekta i FSP arhitekti iz Švicarske, koji su tad imali dobre reference baš za bolnice. I tema je bila pripremiti ponudu koja je za tad nama bila, to je bila prva nepoznanica meni osobno. Zašto prva nepoznanica? Zato što su te ponude kod nas u javne nabave većinom pripremiš sve, imaš reference i ekonomski najbolja ponuda prolazi. Ovdje je nekako malo drugačija situacija i potrebno je napraviti jedan projekt pred sam projekt. Isto tako i pre-appointment BEP, ali isto tako i analizu cijelog zahvata. O čemu se radi? Radi se o lokaciji Rebro i o jednom jako zanimljivom prostoru, odnosno jako skučenom prostoru, preizgrađenom već samom po sebi i po nama, ali na to nismo mogli utjecati, smješteno možda u neprikladnom dijelu grada. Znači okolo su više obiteljske i više obiteljske kuće. Dole je park Maksimir, ispod stadion i onda jedan veliki mastodont Rebro koji smo mi još dodatno povećali. Lokacija je, znači ova prvi crveni kubus je nova zgrada bolnice faza 3, a drugi crveni kubus je garaža s kojim su oni u principu htjeli rješavati broj parkirna mjesta, sad ih je premalo, mada tu nije problem parkirna mjesta na samom lokaciji. Tu je problem kako ljudi dolaze do te lokacije, ali to je jedan drugi par rukava pa ćemo to drugi put. Šta smo mi ovdje projektirali? Projektirala se je, znači, 3 su faze. Ovaj prvi jedan zavijutak je pristupna prometnica, onda garaža koja ukupno ima preko 31.000 kvadrata i smješta preko 1000 parkirnih mjesta. I bolnica, faza 3 bolnice koja kroz svoje 6 etaža smješta jako puno različitih dijelova same bolnice. Možda po nama izgledalo najzahtjevnije to što su u istu lokaciju smještali, odnosno u isti objekt, ljekarnu, kuhinju i sve još ove medicinske djelatnosti koje su same po sebi jako zeznute u smislu ne samo međusobnog komuniciranja, nego dovoza, odvoza i tako dalje. A sama činjenica da je građevina smještena unutar tako već gustog kompleksa je značilo da moramo jako ozbiljno tome pristupiti. Ozbiljno se moralo izanalizirati postojeće stanje, snimiti point cloud što su kolege iz MAK projekta pripremile. I bez obzira šta smo sve to snimili i šta smo sve pripremili, danas ja sam direktno došla sa koordinacije sa gradilišta, budući da je gradilište krenulo,
uvijek se pojavi nešto što nismo mi znali, što nije bilo nigdje zapisano u nikakvoj projektnoj dokumentaciji postojećeg stanja i uvijek je nekakav dodatni izazov. Uglavnom, ne može sve, kad se radi o rekonstrukciji, odnosno ovo nije rekonstrukcija, ovo je nova gradnja, ali unutar zatečenog tkiva i mora kroz više etaža i na više mjesta biti prožeto, uvijek se dešava neke stvari koje ne možeš predvidjeti. Znači, ovo su bili sudionici. Kao što sam rekla već, preko Svjetske banke je bio raspisan javni natječaj. KBC kao investitor, odnosno korisnik, a Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine su bili naši naručitelji. Sa strane ministarstva u ovom projektu pojavila se želja da oni naprave jedan, mi smo ga zvali pilot projekt, gdje će sve biti unutra jako detaljno pripremljeno i gdje će BIM u pravom smislu riječi biti integriran kroz sve faze, prvenstveno prvo u projektiranju, a onda i kroz građenje. Tako je bio raspisan i tender za izgradnju i evo to se sad trenutno vrti. Za sad mogu reći da sve ide po njihovom nekakvom planu. Znači, oni su formirali provedbenu jedinicu, PIU tim, na kojem smo beskrajno zahvalni, zato što su oni bili jedan buffer koji je prevodio probleme arhitekata, odnosno projektanata prema investitoru, odnosno ublažavao im neke stvari. Ali ujedno su bili ti koji su držali tempo i inzistirali na svakom atributu koji nije bio dobro napisan, upisan, morali smo ga mijenjati. Tu smo stalno stavili nas, ZDL i MAG projekt, fali FSP na arhitekti, to je slučajno propušteno, iako su kolege bile samo u fazi idejnog projekta. I s obzirom da se radi o tako jednom velikom zahvatu koji je imao lokacijsku dozvolu i podijeljeno je bilo u 3 project unit, znači prva bolnica, druga garaža i treća pristupna prometnica. Mi smo radili izmjenu i dopunu lokacijske dozvole, ali s obzirom da kod nas uvijek tako ide, sve nekako kasno krene. Dok smo mi pripremali projektnu dokumentaciju, već je bilo kasno, trebalo se to žurit. Nije bilo vremena da se odvoji, kao što bi bilo logično kad radite lokacijsku dozvolu, podijelite u 3 faze, 3 građevinske dozvole. Bila je upitnik da li će se sve građevinske dozvole na vrijeme moći ishodovati. To je sve bilo obuhvaćeno u jednoj građevinskoj dozvoli. Jako zanimljivo. Zašto? Zato što taj jedan glavni projekt sadržavao preko 26 mapa točno i mi smo prvo bili presložili da bi svima bilo jasnije i jednostavnije po project unitima. Prvo project unit bolnica, pa sve mape od arhitekture do svih struka, pa tako za garažu, tako za prometnicu. I onda smo predali na dozvolu, s time da nam je ministarstvo izdavalo dozvolu, iako je izmjenu lokacijski izdao grad Zagreb, građevinsku dozvolu izabrao ministarstvo jer je u međuvremenu izašao pravilnik, odnosno nekakav zahtjev po kojem smo mi bili ključna kritična infrastruktura i trebalo je odmah krenuti u proceduru. I onda nam je gospođa rekla ne, vi ćete to sve meni presložiti, slagat ćete kako piše u pravilniku o opremanju projekata. Ja sam pisala taj pravilnik i mi smo sve lijepo presložili na taj način. Tako da su prvo mape arhitekture, pa su onda svi građevinski projekti i onda je tu nastao frka i problem iščitavanja. Zato jer vi sad imate mapu 4 koja je projekt hidroinstalacija bolnice, a mapa 5 je projekt hidroinstalacija garaže. Tu je bilo onako malo problematično, ali našli smo mi neki sistem označavanja i kada smo ga pojasnili glavnom izvođaču koji je odabrao naknadno, a to je Kamgrad, zaključili su i oni da je sad jasno zašto je to tako i kako je. Svi ti projekti trebali su biti kompletno u BIM-u. Ono što je i Marin rekao, trebalo nam je vremena da im objasnimo da elaborati bi trebalo zaista da budu izuzeti iz tog BIM-a i da zaštita na radu, krajobraz i tako dalje, elaborat tehnologije bolnice ili tehnologije kuhinje je dosta nezgodno da bude sam u BIM-u, ali da su oni podloge na temelju kojih će svi ti zahtjevi biti zapisani kako u arhitekturi, tako u nekim drugim
projektima. Tu je znači BEP o kojem smo već čuli od Marina, o kojem je već spomenula Ivana, ali u principu što je nama BEP značio, da ja sam na početku smatrala, ma dobro, nije to sad napišeš pa imaš, pa to je to, pa to ćemo kopirati na druge projekte i tako dalje. Da nije bilo BEP-a, da nije bilo i naravno pomoći od, recimo što se nas tiče, Duja, hvala ti puno Duje, tako i ostalih kolega koji su bili tehnička podrška, tu bi nam nastalo veliki problematika, jednostavno nerazumijevanja. Zašto? Zato što smo svi smo se prvi puta, svi sudionici, sve ove mape su se prvi put susrele na toj razini korištenja BIM-a. I svi smo od početka, od toga kako ćemo pozicionirati, znači gdje će se sve te, kako će se preklapati svi ti projekti i gdje će biti početna točka, pa sve namjestiš, pa sve posložimo, pa onda eksporta sprinkler i on je sve u redu, ali je ono na Marsu, jer se jednostavno toliko je profulao. Odnosno, jednostavno svaki program ima svoj način zapisivanja i to je trebalo, najveći izazov je u startu bilo to sve posložiti. Također smo se prvi put susreli sa Lojinom. To mi nije bilo apsolutno jasno. Hvala Veljku koji nam je tu puno pomogao i koji nam je pojasnio da je to svaki element koji mora imati živu svoju bazu informacija i da sve to što su nas ganjali, pogotovo provedbene jedinica, odnosno PIU tim, da to ima smisla. U početku mi se činilo da čemu se sad time brinemo, ja moram smisliti da li ću uspjeti izmjenu dopunu lokacijske dozvole dobiti, koje su mi visine, baviš se totalno nekim drugim stvarima, ali smo onda upravo zbog toga to podijelili odgovornost na različite ljude. Svako se bavio jednim segmentom posla i na taj način da bi to mogli ishendlati kako treba. Tu su bili, znači postavljeni su nekakvi globalni, preddefinirani atributi i onda naravno specifične nekakve naknadne atribute koji su bitni za svaki od elemenata od kojih se sastoji. To je ta edukacija koju sam se dotakla na početku, koja je nama bila krucijalna, zato što ideja je bila kako kolege u MAK projektu rade u Revitu, i većina projektanata je radila u Revitu. Čak smo razmišljali o tome da pređemo na Revit, iako već godinama radimo u Arhikedu, da bi to moglo biti takozvani nekakav živi fajl kojim ćemo sve onda pregledavati i crtati. No smo shvatili da je to nepotrebno i da svaki je puno važnije da smo mi iskusni korisnici programa u kojem mi radimo, nego da sad idemo učiti nekakav novi program. I naravno posložili se na način kao što sve funkcionira, da nam je preko IFC-a smo sve preklapali i koristili smo pritom BIM Collaborate, na kojem smo onda provjeravali usklađenja, odnosno kleševe i tako dalje. Kako vam krene? Da, hvala. Hvala, Filipe. Tu nam se vrti ovaj filmić prikaza, ne znam zašto ovako, ali dobro, na kojem su u stvari, to je jedan federated file, ali mi smo imali, znači, za svako od project unita bili su podijeljeni fajlovi, radilo se posebno federated file za prometnicu, posebno federated file za garažu i posebno federated file za bolnicu i onda jedan zajednički federated model na kojem su sve stvari bile preklapane i koji je u principu bilo educirani i korisnici, čak i iz KBC-a, da na njemu malo, da oni vide gdje smo došli, da li je to sve u redu. I bez obzira i tad, opet jedna anegdota, iako su sve imali, iako smo sve vrtili, 100 puta smo prošli kroz sve prostore, spajanje na postojeći tunel, spajanje sa postojećim OP blokom, ja već
3 tjedna vodim borbu na gradilištu i objašnjavam da ta upuštanje postojećeg tunela je nužno jer u protivnome nećemo moći kuhinju spojiti, neće moći funkcionirati. Tako da to je isto ta edukacija i neko od nas ima prostorni zor, neko nema prostorni zor, ali nekad ispadne i bez obzira što im sve pokažeš na 3D-u i to nije dovoljno. Znači ovo su sad video koji pokazuje u principu koliko je detaljno sve to bilo iscrtano i do kojih se razina tražilo da sve bude iscrtano. Također je zahtjev bio, kao što kaže Marin, obaveza da su svi 2D nacrti izvučeni direktno iz 3D fajla, da nema nikakve dorade, nema nikakvog upravljanja, znači sve mora biti savršeno preklopljeno, osim detalja koji su jedini bili dozvoljeni da ih izoliraš iz presjeka i onda na njima eventualno dodatno nešto radiš. Čak budući da požar, znači zaštita od požara je u elaborat koji je dvodimenzionalni. Čak smo onda to smišljali i da svi zidovi koji su vatrootporni, bez obzira što oni imaju zapisane sve atribute, da su vatrootporni, koliko minuta, od čega se sastoji, kojim je gradbeni materijal i tako dalje, čak da i oni budu crvene boje, da njima kad otvore bude jako jasno gdje je sad granica požarnog sektora. Naravno da smo taj BIM koristili i za vizualizacije, bar nešto arhitekture. Ovo je, kao što vidite, isto kao što vam je Marin pokazao. Isti način komunikacije i korištenje Common Data Environmenta, zajedničke platforme preko koje u principu ide sva komunikacija i točna razmjena podataka. Mi smo, znači, također isto kao i Marin imali obavezu da za vrijeme trajanja projekta mi osiguramo CDE za određeni broj korisnika. Definirali smo koliko ih je projektanata, oni su definirali koliko je provedbene jedinice i koliko je od strane naručitelja. Trajalo je samo isključivo do trajanja projektne faze. Sad su oni prebacili i radi se novi CD, što je isto po meni jedan nonsens, jer smo imali jedan CD koji je gotov, koji je pripremljen, koji je bio user friendly, koji su svi znali koristiti. Sve smo dokumente i sve smo uploadali i zagadili taj nekakav virtualni prostor i onda smo to morali sve prebaciti na drugi, jer je tako bilo ugovoreno, ali dobro. Kao što kažem, to je opet, može opet Filipe, molim te. Da. Evo, ovo je naša šuma instalacija u bolnici koja ovako impresivno izgleda, koja je zadavala puno glavobolja, pogotovo Veljku, koji je bio zadužen za koordinaciju svih struka, instalaterskih struka i clash detection i usklađenje. Mi smo bili zaduženi za arhitekturu, konstrukciju i sve ostale elaborate, sve što je trebalo iskoordinirati. Tu je jedna mala demonstracija na koji način je to u principu sve definirano, izvučeno iz 3D modela i da su svi i presjeci i detalji, osim detalja, znači presjek je, detalj je selektiran u sklopu presjeka i onda je na njemu označeno, eventualno nešto malo dorađeno, ali su svi povezani. Znači šta god se pomakne u 3D-u, koje god od ovih geotehničkih sidera se makne, sve se vide i u nacrtnoj dokumentaciji. Također, jako je bilo bitno, svi atributi, kao što sam rekla, su morali biti zapisani točno i imali smo stroge i rigorozne provjere koliko je to detaljno zapisivano ili nije zapisivano i tako da bi bila naravno direktna veza, odnosno kao sa troškovnicima, tako i sa tehničkim specifikacijama. To je nešto što smo isto ovdje na ovom projektu naučili, odnosno što nas je tražilo ministarstvo, da tehničke specifikacije raspisujemo detaljno, a imamo dodatni Excel sa troškovnikom gdje onda je samo stavka 1, gips kartonski zid, vatrootporni.
toliko je kvadrata, to je to. A sve što se tiče njega zapisano je u oznaci tehničke specifikacije. Otvarate drugi fajl i čitate. Tako da to je prvi put gdje je troškovnik, bez obzira što su sve struke unutra, jako jednostavan i lagan što se tiče veličine fajla, ali zato tehničke specifikacije su izuzetno zanimljive za protražiti nešto što ti je u stvari potrebno. Evo, to bi bilo ukratko, tako naše iskustvo sa BIM-om. Ono što je meni super je to što je taj projekt nas jako educirao. Jako smo napredovali ne samo u korištenju BIM-a, nego u spoznaji. Nešto što mislim da bi nam trebalo godine da to polako kroz jedan projekt pa malo uzmeš tu pa malo zagrizeš. Ovdje smo svi nekako bili zajedno bačeni u vatru i mislim da je svima otvorilo neke nove vidike. Hvala.